Халық сазылауы бе, шағы ұйық пұшламы жынже, Андрия Николаев Космонавт ятне ежінің Шубашқарды аэропорда жүне деші. Онда бұл малы ұлжыну зем, шенелістен берге, малала теплен рейх. Иге жыл гаяла, шені хужи алыне күшіні Шубашқарды аэропорт күнзеренек Мускавта да педер хулыне самолет сен біштерет. Кыжал, икшер житмел вежі бен жына ежін мабулдарны журда тавырлан забыны бе, иге бен девынды хырмыш жылдан ба, пызык юзав эжізем бұшламала дене. Палыртны бек пар ремышта да екіміш худашыне цех хушма журд купалазан, халға ежін малы да да тиевзен етер сэмели лаптык, иге худы смели. Панге гуна елес пулзан аэропорт ежінны ерге бе хышлет. Юрдан да затмаду янны вон два да автомашыны тивлежі бе, пызык хуларан келеген самолет. Кирек мүлле жандалық рада шымылынақ анмақы барма бұлдарашы.